Timo anali mnyamata wokonda sukulu. Mmawa uliwonse ankadzuka msanga, kutsuka mano, kuvala uniform ndi kuvala nsapato zake. Kenako amapesa tsitsi lake bwinobwino. Kenako amauyambapo wa ku sukulu. Ku sukuluko ankayankha mafunso ndi kumvera aphunzitsi akapereka ntchito. Nthawi ya buleki ankagawana zakudya zake ndi anzake ndipo samamana aliyense. Tsiku lina aphunzitsi ake a Timo anamupatsa mphatso chifukwa cholimbikira ndi kukhala mwana wabwino ku sukulu. Atapita nayo ku nyumba mphatsoyo, makolo ake anali osangalala kwambiri. Ndipo Timo usiku uliwonse akagona ankangoona kuchedwa kuti kuche kuti mawa apitenso ku sukulu. So the moral of the story is that hard work brings rewards. Like what we have seen in the story, Timo always put effort to his schoolwork. He woke up early, listened carefully in class, and he also helped his friends. So because of this hard work and good behavior, his teacher noticed him and he was given a prize. So children, let us all learn from Timo. Tizilimbikira ku skulu, tidzizuka mwachangu, tisamangogona, tidzizuka mwachangu, kumamvetseranso mklasi ngati Timo mmene amachitira kuti nafenso tsiku lina tidzalandire mphatso. Tiyeni ana TV.